os. Hu tas Nplaim Dlej es Moov Xooj nyob lub zog no. Lub zog no yog me mov los? Es koj puas tau muaj hluas nraug os? Es kuj tsis paub mas ho แค่คุยๆ กัน. Es koj li xav peb zog li txog? Xav xav hab es zoo zoo nraug dlawv dlawv. Es huv lub xa nam no koj xav lawm koj puas yoo nkauj? Kuj yoo mas. Yoo peb os, yuav tsum tas yoo tshaj, yoo tshaj plaws. Es thov koj hu Facebook puas laib os? Es tsis laib nqa nrog xav tuaj. Es tsis has tswv Face. Es has tas Qhaum Liaj Tsev Nab no. Ces koj phob thaj xwm xuav pem kuv lub nkauj. Txawm koj yuav zoo nkauj ua luaj li nkauj Hmoob Amelikas, kuv tsis dag yeej qhuas tiag tiag, koj zoo tas.